Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu apen na parjulu ima di tanggal 1 Desember 2024. Hata ni Tuhata na tersurat di Lukas bidu 21 ayat 25 rodi ayat 36. Dohot topik minggu dungo jala manok tong martangiang. Berjaga-jaga dan berdoa senantiasa. Hujahama dihita sonoma di dok hatani Tuhata. Dungi masama akatada di mataniari di bulat doho diaka bitang pe. Jala hapusoham ma akabangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti doho galubang na. Terhatos ma jolmai di bahen hatahutonna dohot panagamon ni rohana dinanaing masa tuliat portibion ay humutal ma aka haguguon ni parlangitan. Dungi idaw na sidama anak ni jolmai ro marhitihon obun matatwaso dohot hasangapun godang. Alay molo mamuka masa akay dirga mahamung pasidak kamuma ulumuna anunga jonok haluaun muna. Jala dihatahom matu nasida upama sada bere kamu mahawarai dohot akahauna asing. Ia dung martunasi di idahamu tadau muna do siani naung jonok partaunan las. Suak songoni ia dung masa akai di idahamu botohamu ma naung donok harajau ni debata. Si tutudo hatakot tuhamu nasotu pasalpu na sabangsoon sojolo songgop saluhut naing. Salpu pesugut langit dohot tanoon anggo hataki na sotu pasalpu. Alai jaga hamu madirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihon di hanguluanon. Gabi topu ditahopi ari ihamu songon tali rabang. Ay hatok may songgop tu atas ni sudi na maringanan di atas tanoon. Alay dungo mahamu toktong mardongat tangiang. Asa margugo hamu pasiding saluhut nanaing masay. Laho jongjong di julu ni anak ni jolmay. Ima hata ni Tuhata. Mabigi hata kedatangan manang hata haroro mamitor tu pangaradion manang tuaka persiapan-persiapan tu haroro ni nanaing roi nama lahoro hatta. Ido kan? Ala naing ro nama tulang na dungi roma anak na mangalapi omak na tu balian. Dungi didok ma. Nunga naing sahat tulang. Boha siato do ninna anak nod dohot suara na gugu. Hape maksudna maniak manuk do. Kan muba do moloro tulang niba mamitor maniak manuk do ibotonai omak nibai. Hape ia dipangido geleng na asa dise asa da anak ni manuki mamitor idok do dang buai siaton. Ikut jolo adong ma nabudilon asa mangalang manuk. Najulu nama yate anggun waeng adong ni hepeng nama marirahat di dalani akan nama jual fried chicken waeng tawereng rupani. Ima molo manomunomu haroro ni tulang. Mamitor mangaradi do burunai para dihon akan nariko dohot akan natabu di haroro ni hula-hula nai. Molo naing sorang dak dana di jabu terlebih molo anak buah baju mubado pangaradion ni natoras na disi. Holat dipasti ho dokter rupan itu keluargaon pabua naung jadi dak dana hidi bortian ni inatei mamitor hobas nama nasida para dihon akan narikot tu parsorang ni dak danaki. Atik pe macai liling do penian. Ayarong do na 7 bulan na ariate. Adong do na 8 bulan. Adong na 6 bulan.
Alai alalas di rohani na torason nunga mamitor dituhori hia bejuna, sipatuna, tahuluna, tempat tidurna, popokna, bahkan HP na pe nunga dituhor. Merek na dingganido muse ima merek iPhone. Ima hebat na rupani, jala ima hepokna. HP hola sorang dak denaki mamitor didok matuna torasnai dang diawi. Inna. Suaksongoni do pangaradio di haroron yaka pejabat-pejabat tinggi ni negaraon. Mamitor boido disulap seketika aka inganan sidalanan ni nasangap naroi. Suaksongoni nang aka inganan-inganan nanaing si kunjungan ni pejabat tinggi Misalna moloro presiden mamitor dihobasi do narikot tu kunjungan ni. Adong protokoler, adong seremonial, adong makan bersama, adong muse aka penyambutan di bandara, adong dialog dot akan asing dope na merdumu tu kunjungani. Pokokna mangarade ma akan na terkait tu si. Hamu kadongan minggu Advent dilapati dui songon minggu panomunomuon. Advent artinya kedatangan manang haroro. Minggu-minggu Advent berarti minggu-minggu menantikan kedatangan Sang Kristus, Sang Mesias, Sang Almasih alaihissalam. Adong opat minggu Advent, lapatan na adong ma opat minggu di kita, lau mangarade haroroni Kristusi. Songo dia ma pangaradiota di haroroni Kristusi. Aha masipatu pauta, jala dia ma si paradiota. Molo dido minggu Advenon, minggu-minggu pangaradio dihita manomu-nomu Kristusi, bayangata memang itortu Natal nama ate. Lapatan na hiraholan pangaradio di Natali nama, molo dido Advent, bahkan sipata di minggu-minggu Advent ni ngahira ragat napatupa aka perayaan Natal. Gabi sipata dang marno sabbe Advent ni tor ditutupi dihukupi aka perayaan Natali rupani. Godangam may di Bonapasugit. Pangaradio di hatutubu ni Jesusi. Nian dang adong nasala di si idu sada makna ni Advent manomunomu haroroni Jesus Kristus tu portibion imana sorang di barani pinangan di Bethlehem Efrata. Songon na pinabuan ni suru-suruani itu aka parmahan na diladani. Alai unang lupa hita maratpen takolan pangaradio di hari Natal manang ari hatutupu ni Jesus Kristus tu portibion. Alai pangaradio di haroro ni Kristus na padua halionido muse na tapatu padisi. Dohot pengertian lain orang Kristen itu hidup di antara yang sudah dan yang belum. Pada satu pihak Yesus sudah datang, tetapi pada pihak lain ia juga belum datang. Kita masih menantikan kedatangannya kembali untuk yang kedua kalinya. Jadi kita hidup di antara Advent yang pertama dan Advent yang kedua. Hamu kadongan di Papua di Pagasa Trupukon songo dia tada-tada namasa adorak sorodo pe Kristusi. Pokok narupani didok disi mengerikan mak begeon dohot ideaon. Ima na ta jaha di Bagasa Trupuki. Ay masa ma akatada di matanyari di bulan do di akabitang pe jala hapusohom ma akabangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti do galubang na. Tarhatos majol mai di bahen hatahuton na dohot panagamon ni rohana di nanaing masa tuliat portibion. Ay humutal ma akahaguguon ni parlangitan. Ima di bagasan turpuk naung tajahanak ini. Ahado na naing dohonon na disi. Tutuna parjulu na naing dohonon na ima anggo akan na masa dohot akan na naing masay tangadong nabuhi mga batii. Tangadong nabuhi mga batii. Holani tutu molo di Papua songoni dada na naing pabiar-biarhon akan na porsiaino ni daw. Alai asa takas do taboto bi, asa takas do diboto ikom masa do nasongoni.
Di akka ayat sebelumnya di dok patujuluna dope pabebion na dope di dok rupani. Napa dua hon fokus ta manang perhatian ta dada holat tu akka tadda nama sai dohot tu akka na mengerikani. Alai ikon lebih fokus do hita tu ise do nanaing ro marhite akka tadda. Odo nagabe perhatian ta ise do nanaing roi. Anak ni jolmei do naro marhitihon obun matat huaso dohot hasangapun godang. Ido didok di bagas saturpuki. Alani bohama hita majakoni. Didok di bagas saturpukon dirgak mahamu pasidak kamu maulumuna. Ainunga jonok haluau muna. Bangkitlah dan angkatlah mukamu. Sebab penyelamatanmu sudah dekat. Ido didok. Jadi dang gabe mabiar hita jala margudopong dirga mahamu pasidak kamu ma ulumuna. Songoni mahita rupani mangarade haroroni Kristusi, bukan di dalam kecemasan, bukan di dalam ketakutan, bukan di dalam kebimbangan, tetapi dengan kepala yang tegak, bangkit dan mengangkat muka. Ai nunga jonok haluauta. Hama kadongan tadda haroroni Kristusi dohot harajau ni debatai digobar hodoi muse songon hawara dohot akka hauna asing naung mamuka martunasi. Molonunga mamuka martunasi ido partadda ni naung jonok partaunan las musim panas sudah dekat ido didok rupanya. Lau songonima nang tadda di haroroni Kristus dohot harajau ni debatai didok di bagasa trupukon molonunga masa akan napina jojorna digijangi patadahon naung jonok ma harajau ni debata jonok na songo dia bang dakta boto alai sudah dekat kerajaan Allah sudah dekat. Alani ibarat ni tamu songo na tadok na digijang naki molonunga jonok tutu badang adong be sida liata so mangaradi dang adong be dalata sohobas. Hama kadongan asing ni napinadirgak dohot pasidak si majujung pangaradiota na mangihut ima majamoto dirita. Alai jaga hamu madirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihon dihanguluanon gabeto pu ditahopi ari ihamu songon tali rabang ima didok di ayat 70. Jagalah dirimu jamotto dirim unang lalap di bahin kenikmatan na adong di portibio gobarad dui nanidok na akamang dohot tamuinang gobarad do nanidok na parminumo dohot parmabuhon dohot panarihono di hanguluanon lapatan na unang lalap di arta portibio idio hatani edde koriate sobinoto marujung godo daido didok. Songo dia matikos ni halak na mabuk manomunomo ate. Jadi molotung didok rupani disi na mabuk na minum. Bohama tutu tikos ni halak na mabuk manomunomo. Ay sotung non gabe didok ahur roa. Patarua minum ngagoda gamula. Gabenin na. Alani say tajamot to madirita. Odo pangaradion na tumakas di namarat penhitanway. Majamot to diri. Marlapatan dui muse payaso diri. Jadi nama jamoto diri marlapatan dui payaso diri. Asalas rohani Tuhan nanaing tatomutomi. Isarana rupani manomunomu tamu masa tapake pehayan na kotor manang pahayan na rotakate. Da iko paho barota do tu ulauni. Hamuak kadongan asing ni nama jamoto dirita hita dungo mahita toktong mardongan tangiang berjaga-jaga senantiasa sambil berdoa. Ima didok di ayat 70. Anggo di topik ni minggu tai sono do didok dungo jala manoktong martangiang berjaga-jaga dan berdoa senantiasa. Jadi dakolan na dungoi na manoktong terlubidu na martangiang. Jangan kasih kendor naninai. Halak si partangiang dada halak na pasipi manang halak na holan menunggu pai mai mahon. Halak si partangiang ima halak na optimis jala halak na marhaguguon.
Idu asa didok di bagasa trupukon, berjaga-jagalah senantiasa sambil berdoa supaya kamu beroleh kekuatan untuk luput dari semua yang akan terjadi itu, dan supaya kamu tahan berdiri di hadapan anak manusia. Jadi akasi partangiang si pendua itu adalah orang-orang yang kuat. Dang nama dok gabe holan na martangiangi ma ulauta daw. Dungo berjaga-jaga berarti aktif mangula ulauna. Alai dang lupa ibana martangiang. Atong akamang dohot tamuinang tatomutomu matuhat tananaing roy. Taparade madirita, tahubasi manguluta, tajamotom madirita, unang lupa hita martangiang. Asa dinarotu hatai jupaksa hita di bagasan pangaradion na takas. Selamat at pema dihita sa luhutna. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu may jala lopokon tu bagasan rohanami be. Asa di parbuihok katami, parbuih na dinggan parbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amen.